Ҫӗнӗ Шупашкарта наркотик сутакан ушкӑна арестленӗ. Пысӑк тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн пӳтсӗрсенчен 30 грамма яхӑн гашиш тата героин туртса илнӗ. Наркоусламҫӑсем хура пасарта ӑна сутса пысӑк тупӑш тума пултарнӑ. Хура чунлӑ бизнесменсене тытса чарса арестленӗ. Раҫҫей Федерацийӗн наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен Чӑваш Республикинчи управленине Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче наркӑмӑш саракан ушкӑн наркотик сутма хатӗрленни пирки хыпар ҫитнӗ. Усал шухӑшлисене кӑрлач уйӑхӗн варринче тытса чарнӑ. Вӗсен ҫумӗнче пулнӑ наркотике туртса илнӗ. Айӑпланакансенчен пӗри наркӑмӑша хӑйӗн хваттерӗнче усранӑ. Унта вӑл мӑшӑрӗпе тата пӗчӗк ачисемпе пурӑннӑ. Наркотиксен пысӑк калӑпӑшне вара арҫын вӑрттӑн вырӑна пытарса хунӑ пулнӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн халӗ преступниксен 20 ҫула яхӑн кирпӗч шутлама тивет. Ҫак усалпа кӗрешме сиртен кашнийӗ пулӑшма пултарать. Енчен те сире наркотикпа алхасакан е ӑна саракан ушкӑн пирки паллӑ пулчӗ пулсан, 23 01 00 номерпе шӑнкӑравласа пӗлтерме пултаратӑр. Шанӑҫ телефон талӑкӗпех ӗҫлет.